जों Tini ke Khumulwng Park pura guri nailainai Norok bunaji angbai baksa hingke जों Khumulwng Park nailainai bahai tam tong bisingo tam tong rok जों saimanlaianai Tini hingke puila hap kono norok nugnai kwbangma khum top rok berajak naithok belai khe जों Tini ke Khumulwng Park no kisa guri nailaina ke norok bunai chung angbai baksa hingke obo khe Khumulwng ni gate main gate ke norok mana belai naithok ke khum rok barjak uyang joto jaga no khum mamang gurukjak Khumulwng bai misangkha park ke obo khe Khumulwng Park haini hai te tabuk nai phinya rok no Khumulwng Park TTADC headquarter gana no park tongo hingke norok angbai baksa naitongdi Khumulwng Park hingke belai khe hambai norok naitongma bagui hingke ani channel no subscribe khaidi tai share khlaidi जों Tini Khumulwng Park ni full view nailainai hingke tai kaisa kok hingke ke Khumulwng Park ni je khum je norok top rok rajak numa rok no norok ni kalbari tai sajukjaknai kono program rok bo norok no tlang mano norok obo ni bagui norok contact khlai mano hingke norok nuk tongo yaksiagra khum mamang naithok belai khe naithok hingke oro berai phaibai di norok Khumulwng Park o ticket ke 20 taka nang oro hapna bagui o lama khe gate hap ke no debra thangmani lama hingke yagra debra khe lama tongo bo norok pura guruk nai mano o park o belai tam tong naithok belai naithok manui rok kubma tongo norok guri naiphi mano obo khe khum chara mani norok nuk tona berajak hingke o je murti nugui tongmani agana gini khe tui rok bo phaijaknai tui sarjagui tongo tini khe boddo norok obo bo naifui mano hingke norok bwskang gari bathajak nukna hingke o gari bai khe berai mano park gurugui omo khe tui nungjaknai ja tui nungmano oro khe tui nungmano ada wain kalau jengnya wain sana juga nak tu tang sebising kau. Bus ke tiket mana alam muka? Oh gari? Gari apa thamyo? Bayar si gari bus kan? Oh, doste fu sata magur lanya gari kau.
Norok khanai mangkhana or je kai guru janai gari ab bungke 10 taka nango kanan bagai ke borok pura o park no gurui no nugnai sarang bagai waing ro tong lo refu o park ko je khum chajan rong bai khe belai khe nai thok tok borok khe belai se tong thok jak mannai tam ningke yaksi yagra khum kasa ke khrang kormo nai thok bai nyu kuplung o park Khumulwng Park mikhumu bagan ni mikhumu seble bo Khumulwng Park ba yang gana ge joton khumang ta toksa toktuibo belai khe khana tok ke pungja ko Khumulwng Park ko Norok berai faidi ke abo khe park bisingni restaurant tongmani tabo khe tam bod dongjak tam khulukliya da agi 2-3 bosor sang phaifurlai borok khulugo tei manui rok manthogo jaga oke yang tolabo khakke tui rok tei pulok slamjak ke budo usolibo eksomayo jaga tabo solibo ke yang ro jaga Kita ke sana engnya. Oza ke budni tiket tani mano. Tayo park guru gei asuk jangnai jaga bo kabungma slamjak tongo berainai rong bagai belai he kaham jaga. Ke obo ke room kesam rok tai kaham rok to salak tong mano nuk tong na sarok laijak ke 15 minit kai mano room o jaga kahna ke obo ke 4D cinema hall Furdi cinema orof nugo tabuk baso soli abodo khajak bla kiab ke kesenok tangjak te yang kabama boro yang gurujak ke belai nai chogo norok nai phimano ngane singna Sarai rong bagai thungjanai bo kabangma tongo yang na sinai khe Sidi nang lai ta baba baba pulang nasi nang ini ayo pakai ini kok
nok bugra phai ke nok bugra jadi nung bugra hi pia na pia babu khumo pia na di ku pia ya siang na an bawa sao tor khang ka ba tuh yang deh Inki obo ke tola bokak park ni debra side kelayo yagra side kelayo Inki oro ke holong mamang kuplung tayo holong beser tui tui hei jongo gola bising tui norok orobo nai fei manu gulugui omon nai nyaji belai nai thok Hai ke belai ke hambai ang be baksa park guru nyame bagai hambai like khaji share khwlaidi